Sennoras e sennoris, oe teneus un'òspiti importanti, unu chi papat sceti ispinacios dae bint'annus, Popai su marineri! Ite mi praxit pagu ite. Popai, cussu est su pitzocu meu. Oh, gràtzias, gràtzias meda! Discursu, discursu! Oh Deus, no seu bonu meda a fai discursus, ma apu portau u' filmixeddu chi m'at fatu bessì famosu meda. Ai, papai, ses tontu! Ehi, Olivia? Est totu a postu? Papai! Como no podimus sighire s'ispetàculu! Dedda, s'ispetàculu devet sìghere! Ah, ite cosa bella! Bah, parte dae cue, scipru! Agitòriu! Agitòriu! Lassami andai! Ah! Agitòriu! Salvamidda, papai! Agitòriu! Scusamidda. Est arruende! Gràtzias, gràtzias meda! Cust'imbraradu mi faghet passare sempre po iscina. Immoi, custu est u' antru traballeddu chi m'at donau fama. Viva Pluto! Viva! Lutzidda. Gràtzias, copai, mi serbiat cosa 'e allumare. Immoi si ddu fatzu biri deu a custu barcaxu. Basami, si do nudda! Agitòriu! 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 Papai, seu brusiande! Gràtzias, si torru gràtzias a totus. Custu papai m'est poninde in brigunza. Papai, est unu praghere mannu a ti donare custa bella coppa de prata. Ta bellu, gràtzias. No, custa est s'ùrtima. Sennoras e sennores, custa coppa. Sa fortza chi agatat Pappendi ispinacios Poppai su marineri.